Uh, Hello, good morning, Tawik. Remove the mota. Look, you see? There's a lot of morning star. Tap into your eyes. Mag-brush your hair ka. Dali kay, magwapo tayo. Magpagwapa tayo, ha? Para makakita tayo yung uyab. Wala na pang muta. Habibi, I love you. Suklay pa kami, oh. Aking madam, agoy. Baliktad pala yung suklay. Oh, ayan. Dali na kay, magpabango tayo. Wala na siyang ano. Oh. Ito naman, umalis na. Umalis na, wala na, oh, wala na. Finish. Finish ang bato.